Tá a stair féin ag gach teach. Dá mbeadh cumas cainte acu, smaoinigh ar na scéalta a d'inseoidís. Táimse chun cuairt a thabhairt ar cuid de na tithe is suimiúla in Éirinn, agus le cabhair ó foinsí stairiúla agus cairde éagsúla, rachaimid siar trí na mblianta le bualadh leis na daoine a chónaigh iontu fadó. An tseachtain seo, táim ar mo shlí go teach Mícheál Ó Cionnaith i mBéal Átha Rí, Co. na Gaillimhe. Dar le Mícheál, tá a theach mar fianaise gur náisiúnaí ionraic é Edward Carson, bunaitheoir Páirtí Aontacht Uladh, an duine go ndeireann daoine áirithe gur scoilt sé an tír. Más fíor é, beidh mé ag tnúth le níos mó a fháil faoi. Ag deireadh an seachtú céad déag, thóg clann Lambert caisleán anso ar thalamh a thug Oliver Cromwell dóibh. Faoi 1810, bhí an caisleán ag titim as a chéile agus thóg na Lamberts teach breá nua, Castle Ellen. Inniu tá formhór a ghalántacht caillte aige. Braitheann sé ar nós tairseach taibhsiúil chuig an domhan neamhshaolta. Hello? An duine istigh? Hello? Hello? Mícheál? Má bhí teach riamh lán de thaibhsí na sean-ama, cinnte, seo é. Mícheál? Ba fothrach a bhí i gCastle Ellen nuair a cheannaigh Mícheál Ó Cionnaith é i 1974. Tá blianta caite aige á dheisiú de réir a chéile ó shin. Bhí sé uafásach ar fad, bhí na fuinneoga ar fad briste, bhí an díon imithe, ní raibh aon urlár ar bith anseo. Bhí an báisteach ag teacht isteach anseo ar feadh 20 bliana mar sin, mar tugadh an luaith as an díon agus d'imigh an uisce síos agus thug sé chuile rud in éindí leis. Ní deacair samhlú conas mar a bhreathnaigh teach Mhíchíl i rith a ré órga, nuair a bhí na seomraí galánta maisithe le pláistearacht ornáideach agus síleálacha péinteáltha. Bhreá leat é a fheiscint an tslí is a bhí sé, b'fhéidir 150 bhliain ó shin. Ní foláir go raibh, gur seoid a bhí ann. Tá a lán obair déanta agam agus tá a lán obair le déanamh agus chuile phingin atá agam isteach sa teach freisin. Féach an radharc ón áit. An rud is tábhachtach stairiúil faoi an teach seo ná gur rugadh máthair Edward Carson sa teach seo. Edward Carson an polaiteoir, an fear a bhunaigh na hAontaithe. Nuair a bhí sé sa Choláiste na Tríonóide i Baile Átha Cliath bhí sé an-chairdiúil le Oscar Wilde. Agus nuair a bhí sé ag teacht síos go dtí a aintín ag an teach seo, bhí Oscar Wilde in éindí leis anois is arís. Nárbh é Carson a chuir Wilde faoi thriail? Sin ceart, ach sin b'fhéidir 20 nó 30 bliain ina dhiaidh sin. Nuair a smaoiníonn tú go loit Carson saol Wilde go hiomlán, ach fós ag an am céanna 20 bliana roimh ré bhíodar ag imirt anso le chéile. Yeah, tá sin ceart, yeah, yeah. Is radacach an coincheap é seo, go mb'fhéidir gurbh dlúthchairde iad Carson agus Wilde. Tá sé sin iontach suimiúil, agus cinnte, féachfaidh mé níos géire air, ach ar dtús, ba mhaith liom féachaint ar na Lamberts, an chlann a chruthaigh an tigh sainiúil seo. An chéad stad dom ar thóir eolais faoi na Lamberts ó Castle Ellen ná Leabharlann an RCB i mBleá Cliath, áit a bhfuil cnuasach cuimsitheach de thaistis breithe Eaglais na hÉireann. Táim tar éis teacht ar leabhar iontach luachmhar, an Athenry Parish Registry. Ba cheart go mbeidh mé in ann teacht ar na Lamberts sa leabhar seo. So seo an athair a thóg an tigh, a thóg Castle Ellen. Peter Lambert agus Ellen Lambert, abode Castle Ellen, quality trade or profession, gentleman. Ní fada go raibh rud amháin soiléir faoi Peter Lambert, an fear a thóg Castle Ellen, bhí a lán leanaí aige. Emily. Edward Lambert, Charles. Mar sin, tá Lambert ar beagnach gach aon leathanach den leabhar seo, den Registry of Births. Bhí 17 leanbh in iomlán ag Peter Lambert. I mean, ní foláir go raibh sé gnóthach, agus is fuirist féachaint cén fáth a mbeadh tigh níos mó uaidh. Trí na seanleabhair is na cáipéisí seo is féidir linn gach sórt eolais suimiúil a nochtadh, leideanna a thagann le chéile chun beocht a thabhairt do shaol na sean-ama. Fuair mé, mar shampla, na taifid pósta a bhaineann le Béal Átha Rí. 1846 go dtí 75. Anseo, Edward, Isabella Lambert, sin máthair Edward Carson, agus phós sí Edward Carson Senior in 1851. 3 bliana ina dhiaidh seo rugadh mac d'Isabella. Ní fhéadfadh go raibh aon tuiscint aici ag an am go mbeadh cáil ar a mhac óg mar an duine a scoilt Éire. Bhí na Lamberts ar chuid de bhunaitheoirí na Galway Blazers agus bhí suim mhór sa mharcaíocht ag Edward Carson óg. Ach is deacair dom Oscar Wilde a shamhlú ag léimt na fallaí seo ar dhroim chapaill. Chuala tusa na ráflaí seo gur tháinig Oscar Wilde mar chara leis, gur tháinig sé siar anseo freisin? Yes, chuala mé sin freisin. Deirtear gur tháinig Oscar leis ar saoire mar bhí siad cairdiúil i gcoláiste, bhí siad i Trinity College le chéile agus tháinig siad le chéile ar saoire chun taitneamh a bhaint as an saol a bhí ar siúl. Tugann an sionnach na marcaigh ar chamcuairt agus táimse ag smaoineamh go mb'fhéidir go bhfuilimse ar strae beagán freisin. Faighim glaoch ó fhoireann peile an Charnáin. Tá a bpáirc imeartha díreach in aice le Castle Ellen agus deireann muintir na háite go n-imríodh Carson iománaíocht ann. Táimid beagnach cinnte gur imir sé mar tá sé ag na seandaoine gur imir sé. Bhí sé ina laethanta saoire thiar i rith an tsamhraidh agus d'imir sé iománaíocht. Ach is rud coitianta é sin i measc na dtiarnaí talún. Bhí baint acu le foireann iománaíochta roimh Chumann Lúthchleas Gael. Tá an scéal seo ag éirí níos aistí gach nóiméad. Rud amháin é le rá gur cara le Carson gur iománaí é Carson? Táim tagtha go Coláiste na Tríonóide, áit a ndearna Edward Carson céim dlí, le féachaint an féidir linn teacht ar bhunús an rud seo. Ar nós a lán abhcóide roimhe, bhí Carson páirteach sa chumann díospóireachta The Hist. Cén sórt daoine de ghnáth a bhí páirteach sa Hist Society, cumann? De chuid is mó daoine a chuaigh leis an dlí. Mar is cineál, is cleachtadh iontach a bhí ann mar, mar a deireann aon cineál beathaisnéis ar Carson, ghlac sé páirt in an-chuid díospóireachtaí ar an, b'fhéidir ar an Aontas agus ar an Réabhlóid na Fraince nó ar rudaí éagsúla b'fhéidir a rachadh i gcoinne a thuairimí féin ach is cleachtadh iontach a bhí ann. Tá roinnt ball den chumann ag cabhrú liom cuardach trí leabhair tinrimh ó na 1870idí ar thóir ainm Carson. So ba cheart go mbeadh sé anseo áit éigin. É sin 71. Yeah, bheadh sin. Oh, sin, sin Carson, yeah. Something librarian. Sea. Yeah, bhí sin, bhí Carson ina leabharlannaí. Ok. Bhí Oscar Wilde i gColáiste na Tríonóide ag an am céanna. Má táimid in ann an dá ainm a fháil, tabharfaidh sé breis fiúntais don teoiric gur cairde iad Wilde agus Carson ag an am. So an réidh go raibh aithne ag Carson agus Wilde ar a chéile? Cinnte. Ó bheadh, yeah. Bhí an coláiste i bhfad níos lú ag an am, bheadh aithne ag duine ar a chéile i bhfad níos mó ná a bheadh sna laethanta seo. Wilde, sea. Oscar Fingal F. Wilde. An rud atá chomh suimiúil faoi seo ná 20 bliain ina dhiaidh seo bheadh Carson ag seasamh i gcoinne Wilde i gcás cúirte. In 1895 chuala an Marquis Queensberry go raibh caidreamh collaí ag Oscar Wilde lena mhac, Bosie. Nuair a mhaígh an Mhaircíos go poiblí gur Sodamach é Wilde, shocraigh Wilde an dlí a chur air. D'iarr an Maircíos ar Carson, a bhí anois ar cheann de na habhcóidí ab fhearr i Shasana, é a chosaint. Scrios Carson clú Wilde go hiomlán, ag cruthú gan aon amhras gur homaighnéasach a bhí ann. B'é an triail sin a bhí mar chúis le creach Oscar Wilde. Is duine de phríomhshaineolaithe ar Oscar Wilde é an Dr Jarlath Killeen. Carson's filleting of Wilde was so merciless, so severe, it seemed almost personal on one level. I think Carson was irritated by Wilde's personality and his, his Wilde's uh, tendency to project himself as being above the common morality and being above the, the, the general conventions of the day and that really irritated Carson. They knew each other here in Trinity. That's we know that for certain. Um, Wilde tended to exaggerate how well he knew Carson later on. He talked about how he and Carson would walk through the uh, gates of Trinity uh, arm in arm um, and how they would hang around together uh, chummy like yeah. when they were undergraduates. But Carson denied that he was ever friends with Wilde when he was in Trinity and said he didn't actually like Wilde, uh, Wilde's growing aestheticism and, and thought Wilde's attitude to work particularly and, and lectures was, was just too uh, quirky and too uh, frivolous for him. Murab cairde iad, an dócha go dtabharfadh Carson cuireadh do Wilde teacht ar saoire chuige i gCastle Ellen? There's no evidence that Wilde ever visited uh, Carson uh, in County Galway. They seem so sure of it around Athenry. Well, Wilde is a kind of personality who developed a mythology around himself and often exaggerated uh, his own life story in order to develop legends and myths. And, uh, it would be perfect for this kind of Greek tragedy that an old school friend would eventually become his uh, the villain of the piece in the court case, that he would be then defeated by Carson in a kind of Judas way, an old friend who uh, betrayed him. Yeah, yeah. That, that, that fits Wilde's view of himself living in this Greek tragedy. Tá sé socraithe agam gur cheart beagán comhairle dlí a fháil ar an gcás, agus mar sin táim tagtha chuig King's Inns le tuairim Breitheamh na Cúirte Uachtaraí Adrian Hardiman a fháil. Fáilte romhat. Go raibh míle maith agat. Bhuel, tá droch-cháil ar Carson de bharr sin agus níl sé díreach féaráilte. Thóg Wilde an cás. Bhí sé as a mheabhair, b'fhéidir, chun cás dlí a thógaint. Tar éis an cás a thóg Wilde, thóg an Stiúrthóir Ionchúiseamh Poiblí sa Bhreatain cás i gcoinne Wilde agus chuir sé an brief sa chás sin go Carson ach dhiúltaigh sé é. D'iarr sé why don't you leave the chap alone? So b'fhéidir go raibh Carson níos cineálta, níos leochailí ná mar a cheapaimid? Cheap a lán daoine go mbeadh sé níos fearr gan aon rud sa bhreis a dhéanamh do Wilde. Agus bhí a lán daoine díreach cosúil le Wilde nár thóg éinne cás ina gcoinne riamh. Bhí an dara triail chíréibeach agus i bhfad níos measa do Wilde. Ba chion coiriúil é sodamacht ag an am. Bhí a phionós uafásach cruálach d'fhear ar nós Wilde, gearradh 2 bhliain daoroibre air. For us there is only one season, the season of sorrow. The very sun and moon seem taken from us, but the light that creeps down through the thickly muffled glass of the small iron barb window beneath which one sits is grey and niggard. It is always twilight in one's cell. It is always twilight in one's heart. Nuair a scaoileadh saor é, d'imigh Wilde go Páras, áit a bhfuair sé bás beo bocht ag aois 46.